Hmo no tuaj tua ntses tau tus no xwb ntag. Tus no tej nej hu ntses dab tsi? Lawv peb hu ntses pob zeb no. Lub qhov ncauj zoo no na. Tsis tuag na, yog no. Loj thej. Hmo no ces nqa tus no mus rau cov me nyuam noj xwb ntag. Zoo nkauj thiab na. Hmo no cov yawg no tua tau ib tug nraj na, tab tom muab txhiab no yuav noj. Kuv xav tias tus nraj no mas yog kuv ib leeg xwb no, tab sis mas lawv coob zog ces faib ib leeg ib me ntsis na. Koj twb tsis mus tua. Tus nraj no kuv tua ntag no. Mus nyob no na. Tab tom txhiab, dag nruv, ntxim qab kawg. Ib leeg noj ib qhov no ntag. Hmo no mas yuav noj kom pov khawv rau mam mus. Tua tus ncej puab ntag. Tu siab yawg muab ci kub hnyiab zog lawm. Tab tom txhiab nqaij na. Nqa ib nyuag pob mov tuaj. Noj mov na. Tos tsis tau nqaij siav ces noj mov ntej na. Ntsia nqaij mas noj taug kev xwb. Hmo no peb tua xya tus na, tab sis mas tu siab tsis muaj ntses. Muaj ob yawg mus ntej a. Ob yawg no tsis tos peb mus ntej, peb tseem tab tom txhiab nqaij ntsis rau mam mus. Tsis tau noj hmo thiab tshaib plab kawg na, noj mov. Txhiab nqaij na cov phooj ywg na, daj nruv yuav luag siav ntag na. Los los rau na, ib tug laus nra na, tu siab cov phooj ywg lawv tua ntau tab sis mas lawv muab tua npeeg tag. Tau ib tug ib leeg me ntsis no xwb na. Lawv twb mus tag lawm, kuv ces tab tom txhiab kuv qhov rau. Sab pem. Tab tom txhiab na, yuav luag siav na. Txhiab tau nqaij rau mam mus na. Txhiab no mus txog ntua ces me nyuam cia txeev noj xwb ntag, tsis txhiab ntxiv li na. Txhiab siav na, kub hnyiab tag li no ntag. Daj nruv na, zaum no ces nqa tus nyuag pob txha no mus rau me nyuam na. Tuaj tua ib hmos tau ib tug ntses thiab tau qhov nyuag nqaij no xwb ntag na, xuas ob tug hmuv no tua ntses na. Tab tom caij tsheb yuav mus ntag na. Ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg saib sawv daws na yom, thov pab txhawb nqa kuv thiab na, kuv zoo siab pab txhawb nqa neb yam nkaus na.